Татнефтепродукт холдинг компаниясының биш бүлікшесі бүгілмә жерлігінде жилді. Қозан, Чистай, Нұрлат Хамарша қунақларын бүгілмә нефтепродукт тұйышмасы жер бүйелер білен қоршы алды. Бұ жидді бәйгі алдынан біраз ел етіп алу үшін. Бірге жилышының төп себебі әне шул өз күшіні сынап қарау. Татнефтепродукт холдинг компаниясының іші турыдан-туры тез ұтқабушчан мәдделерге бейлі. Шуңа күрі техноген ситуацияларға олар қар вақыт әзір бұлырға тиыш. Ерікілі яңын сүндірішілер дұружынысын, Хамштадтан тыш құтқарушылар ұйышмасын нәқ шул мақсаттан формулаштыралар. Командылар өзәрі вақытқа күшсін ашты. Қар берімнің осылы бір. Тез арада жиініп, қауіп қатарыны юғ ету. Автозаправочные станции являются опасными производственными объектами. Очень важно обеспечить не только бесперебойное, безаварийное функционирование, но и предупредить, а в случае аварий и пожаров локализовать и оценив ситуацию, быстро ликвидировать их последствия. Үйренділер бүгілмә яңын сүндірішілерінің қатығы контролі осында ұзды. Шуңа көре ұдбілен бейлі берімлеріні өткерден қорықмағандар. Хар команда өзінің бұлғанлығын, оңғанлығын көрсетірге тырышты. Ләкин қайбір ұшырақларда оларға ошыққан ошқа пішкен деген халық мақалы туры келді. Әлі ортық қоқшаудан, әлі ұсталық жетмеуден олар берімлеріні тез арада өтеп шыға алмады. Жюри ағзалары барлық берімлеріні де қағидалар бойынша бейледі. Біріншінің ялғышы командаға үстеме минуттар үстеді. Бәйге тәмамланғаш ішкі істер министрлігінің бүгілмә бөлігі янғын сөндірушілері тамаша ұйыштырды. Қауіп қатер бола қалған ұшырақта көрілерге тиісті шараларын көрсетті. Нәтижелер шығарғаш екінші орынға бүгілмә нефтепродукт ұйышмасы ие болды. Ең тез, ең күшлі һәм болғандар есімін қазанылар алды. Данное мероприятие очень значимо, но своим гостеприимством мы хотели бы, конечно, отразить, что мы рассчитывали, конечно, на первое место, но лучше, думаю, отдать, чтобы гости уехали довольны. Вот, поэтому поздравляем еще раз победителей. Остальным нам есть к чему стремиться, чего добиваться. Ярышлар юғары дәрежеде ұзды. Ойыншыларның яхшы кейфі озаққа қадар сақланды. Бұл шара барышында олар үстеме көңілділер алды һәм өз ұсталықларын шымартты.